Já, ég ætla að fara núna yfir framhald á diffrun nokkura einfaldra falla og það er raunni fremt sem ég ætla að taka fyrir núna í þessari upptöku og fyrsta dæmið að það er ef við ætlum okkur að finna afleiðuna fyrir f(x) er jafnt á c. Það er fasti og þá getum við sagt að f diffrað af x, það er þá bara markgildið þegar h stefnir á 0 af f af x plus h mínus f af x deilt með h. Þannig að þetta er bara skilgreiningin á afleiðu og svo set ég fallið inn. Og þetta fall, að það gefur okkur fasta hvaða gildi sem við setjum inn. Þannig að fallsgildi x plus h er bara þessi fasti c mínus og fallsgildi x er líka c móti h. Þannig að þetta er þá markgildið þegar h stefnir á 0 og hér er ég með 0 deilt með h, þar sé af 0. Þannig að þetta verður 0. Og þetta segir okkur að ef við diffrum fall sem er fasti að þá er útkoma 0. Og það er ósköp eðlilegt vegna þess að grafið fyrir þetta fall er bara lárétt lína og hallatala hennar er 0. Nú, að í þessu þá felst að ef að f af x er jafnt og 1, það er að segja bara fastinn 1, að þá er afleiðan 0. Ok, það er bara sett til líka þessu. Nú, þannig að þetta var fyrsta dæmi sem ég ætla að taka. Svo ætla ég að taka annað og það er þannig að f af x er jafnt og kvaðratrótin af x. Nú, þetta er náttúrulega algengt fall, þannig að það er rétt að fara í gegnum það út frá skilgreiningunni að finna afleiðuna fyrir það. Og þá byrjum við bara eins og áður að skrifa niður skilgreininguna á afleiðu. Og þá er fallið okkar hérna. Það er kvaðratrótin, þannig að f af x plus h er þá kvaðratrótin af x plus h. Og svo geta ég mínus kvaðratrótin af x og deilt með h. Og það er alltaf það sama sem við þurfum að fást við hérna. Að ef við setjum inn h jafnt og 0, þá er deilt með 0. Þannig að áður en við getum gert það, þá verðum við að umskrifa þetta og losna við þetta h sem er hérna fyrir neðan. Og í þessu tilviki að þá er notað svona standard tricks við þetta að við erum hérna með brotið okkar og við viljum einfalda þetta með því að lengja brotið með kvaðratrótin af x plus h plus kvaðratrótin af x. Þetta er svona standard trick sem oft er gagnlegt þegar við erum með brota þessu dagi og ég verð að margfalda með sama fyrir neðan þannig að ekkert breytist. Nú,
þá einfaldast þetta sem við erum með þarna fyrir ofanstrik og við getum farið í gegnum að skoða það. Við getum meira segja bara margfaldað upp úr þessum svegum, beint af augum. Hvað rótin af x plus h sinnum rótin af x plus h? Fáum við og plus svo rótin af x plus h sinnum rótin af x. Og svo fæ ég mínus rótin af x sinnum fyrir liðurinn í aftari sviganu sem rótin af x plus h. Og svo það mínus rótin af x hér og sinnum rótin af x í seinni sviganum. Og fyrir neðan erum við bara með h sinnum og rótin af x plus h plus rótin af x. Svona. Nú, þá hægt að einfalda það sem þarna fyrir ofan. Og þá erum við með. Þetta markgildi hérna, rótin af x plus h sinni rótin af x plus h, ekki, að það verður bara x plus h. Exakt. Nú, hér rótin af x plus h sinni rótin af x og mínus það sama, þannig að það gengur út. Og svo fæ ég bara hérna, rótin af x sinnum rótin af x og það er ju bara jafnt og x. Og fyrir neðan ég þá með h og sinnum rótin af x plus h plus rótin af x. Svona. Og þá get ég einfaldað hérna fyrir ofan, x plus h mínus x, það verður bara h. Og fyrir neðan ég með h sinnum rótin af x plus h plus rótin af x. Og nú næði ég fram því sem ég vildi að vera komin með h bæði fyrir ofan og neðan og geta styttað út. Já, ég vant að hægri sviga. Og þá sjáum við núna að nú allt í lagi að setja bara inn h jafnt og 0 af því að ég ekki lengur að deila með 0. Þannig að þá fæ ég einfaldlega bara 1 á móti rótinni af x plus 0 eða rótin af x plus rótin af x. Og það einn á móti tvisvar sinnum rótin af x. Þannig að þá erum við komin með formúlu fyrir því að diffra fallið f af x er jafnt og kvarðrótin af x. Nú, þessi föll sem ég hef verið að taka, að þau hafa verið gjallan á forminu x í einhverju veldi. Við tókum fyrir 1 á móti x sem er jú x í mínus fyrsta. Við tókum x sem var x í fyrsta. Við tókum kvaradrótin af x sem er x í veldinu hálfur. En það sem verið heppilegt að hafa, að það er einhver regla fyrir því að diffra x í hvaða veldi sem er og fá formúlu fyrir því. Og það er nú gjarnan gert í nokkrum skrefum, en ég ætla allavega að taka fyrir
hérna, þessa reglu hérna sem að f af x jafnt og x í veldinu n að það hefur afleiðina f mert af x jafnt og n sinnum x í veldinu n mínus 1 fyrir allar jákvæðar heilar tölur. Það að segja fyrir n jafnt og 1, 2, 3 og svo framvegis. Og ég ætla að fara í gegnum sönnun á þessu hérna í þessu tilviki. Og það þetta að sanna þetta ég allavega á tvo mismunandi vegu en það sem ég ætla að gera ég ætla að taka þrepasönnun. Þetta á sönnun með þrepun. Og það var þetta þannig að við segjum sem svo grunnþrepi hérna að það n jafnt og 1 og þá f af x þá jafnt og x í fyrsta þar sé f af x er jafnt og x. Ok, þá þurfum við að athuga hvað reglan gefur að reglan gefur okkur þá f mert af x þetta var x í fyrsta veldi þannig að það 1 sinnum x í veldinu 1 mínus 1 og það 1 sinnum þá x í 0 eða jafnt og 1 og við vorum búin að taka fyrir áður differun af fallinu f x jafnt og x og fengum afleiðina 1 þannig að þetta stemmir við fyrri útreikninga. Svona, þetta var grunnþrepið. Nú þá eru þrepunarskrefið. Og þá sem sagt gefin reglan fyrir n jafnt og k. Það f af x jafnt og x í veldinu k hefur afleiðina f mert af x og samkvæmt reglunni sem við erum með hérna þá það k sinnum x í veldinu k mínus 1 og þá þarf að leiða út regluna fyrir n jafnt og k plus 1 þá þarf að leiða því regluna fyrir n jafnt og k plus 1
Nú, þá tökum við bara f af x jafnt og x í veldinu k plus 1 og það sem við getum gert þarna að það að við getum sagt sem svo þetta x í veldinu k og sinnum x í fyrsta veldi eða x og þá tökum við þetta og diffraða með reglunni fyrir diffrun á markveldi við diffrum þetta sem margveldi að tveim föllum og þá getum við sagt ef berta vex það jafnt og diffrum fyrri liðin og það getum við gert og fengið k sinnum x í veldinu k mínus 1 samkvæmt þrepunum forsendu ekki hérna og það var þessi fyrri liður hérna og sinnum seinni liðurinn þá óbreyttur sem x og pluss og x í veldinu k sinnum og nú diffrum við x og við vitum að afleiðina því 1 þannig að þetta verður k sinnum x í veldinu k mínus 1 sinnum x að það bara x í veldinu k og pluss hérna 1 sinnum x í veldinu k eða bara x í veldinu k og svo tökum við x í veldinu k út fyrir sviga og þá reglan komin þá höfum við leitt hana út fyrir n jafnt og k plus 1 en þá erum við sem sagt komin með reglu fyrir x í hvaða veldi sem en það sem n jákvæð heiltala. En svo hægt að leiða þessa reglu líka út það sem að n neikvæð heiltala og síðan á útvikana n frekar þannig að veldisvísirinn hérna sem n hér að hann getur verið hvaða tala sem er. Við tökum það fyrir bara í næstu upptöku. Takk.